Selula isandla endlini kaThixo, khulula isandla khona ukuze uThixo akwazi uthulula intsikelelo. Tyala endlini kaThixo. Nxa utyala kulapho ufumana khona inzuzo endlini kaThixo. Nxa unesandla sakho osiqhoboshayo ungenanzuzo sukulile, ngoba uThixo uthi nikeza khona ukuze naye akwazi ukunikeza uThixo. Litsho ilizwi likaThixo endilivayo. Lithi ilizwi kaThixo xa ungenile endlini kaThixo, noba ungena ntona, wamkelekile endlini kaThixo. Noba wangena watshayelana, wamkelekile endlini kaThixo. Noba wangena wasesula isitulo, kodwa wamkelekile endlini kaThixo. Endlini kaThixo wamkeleki ngamali, nasezulwini akungenwa ngamali, ezulwini kungenwa ngemisebenzi kaThixo. Sisendlini kaThixo ngoku, sithi apha endlini kaThixo nikeze ngaloo nto ubuzixelele ngayo usaphuma endlini. Ndicela akhuphe loo nto anayo. Unjengawe Jesu.